Og áfram heldum við föstudagsþáttinn á N4 og nú hún komin til mín, bókagagrinandi N4, Aðalbjörg Bragadóttir, velkomin. Takk fyrir. Gott að fá þig aftur. Sömuleiðis, gaman að komin. Þú ert með tvær bækur í dag. Já, nú tvær mjög ólíkar. Ég ætla að byrja þessari hér. Hún heitir Boðorðin, spennusaga eftir Óskar Guðmundsson. Já. Óskar svona að ryðja sitt í rúms í glæpasagna sinnunni. Þetta þriðja bókin hans. Hann byrjaði á bók sem heitir Hilma. Sem sló í gegn. Var nokkuð gerð bíómynd? Það verið að gera sjónvarsþáttarið. Það var eitthvað, já, akkurat. Eru vinslu akkurat núna og spennandi að sjá hvernig það með kom út. En hér höfum við þriðju bókin hans og þessi saga, ég var mjög spennt fyrir að byrja að lesa hana vegna þess að hún gerist á Akureyri. Nú, hvað þessi? Já, og þessi bók, sem sagt, já, hún gerist öll á Norðurlandi. Hún svona aðalega Akureyri fer yfir til Grenivíkur og aðeins inn á Mývatn. Þannig að sko, sem innfættan akkurring, þá finnst mér rússalega gaman að lesa þessa bók. Er þetta samtíma saga? Já og nei. Þetta sem sagt, hún byrjar, söguþráðurinn í stuttumáli þannig að hún gerist á tveim tímaplönum. Já. Byrjar 1995 og þá hverfur ungu drengur eftir leikhússkemmtun í Dynheimum sem ég hafði einmitt svo gaman að ég náði Dynheima tímabilinu. Og hann sést ekki framar og síðan verða atburðir nær okkur samtíma 2014, sagan gerist aðalega 2014 og þá svona rifjast þetta gamla mál upp og í svona grófum dráttum þau fjallar hann um presta sem að, já, hvað skal segja, það sem sagt finnst látinn prestur í kirkjunni á Grenivík og í framhaldinu hefst rannsókn og umfjöllunefni raunar svona klassískt glæpasagna þema að við erum með yfirvald sem í þessu tilfelli sem sagt klerkarnir og það prestakræjan utan á kapunni sem eru að gera ýmislegt misjæmt og þeir eru að brjóta á ungum drengjum og þetta svona þema sem viðum séð aðalega í tengslum við kaþólsku kirkjuna og yfirfært núna yfir okkar litla samfélag hér fyrir norðan og svona svolítið áhugaverð svona stúdía, svo má segja. Varstu samfar? Er þetta samfarandi? Já, upp á vissu marki, já. Og það sem ég þótt svo afskaplega skemmtilegt við þessa sögu að hún, sem sagt, eins og ég segi, á fyrir norðan og staðarhættir eru svo kunnir, það er svo þægilegt að lesa svona bók. Óskar hefur kynnt sér þetta vel, eða hann kannski héðan? Hann ekki héðan og ég nefnilega svolítið hissa að hann skuli vera fyrir norðan. En hann, til dæmis aðalpersónan sem heitir Salka, lögreglukonan, hún gengur Þórunnarstrætið og hún fer í Leirunesti og svona, þetta allt svo kunnilegt. Og staðarhættir eru allir sannir og réttir, hann er ekki að dikta eitthvað upp, heldur er þetta bara raunverulega Akureyri. Og eins og ég segi, umfjöllunefni er svolítið alvarlegt og þetta ekki gamansön saga. Er hún spennandi? Mér finnst hún spennandi. Ja. Framan af var ég svona hikstandi, mér fannst samtölin svolítið ekki nú fljótandi í upphafi, en síðan kemst hann á flug og seinni hluti bókar, þá þurfti ég að lesa því ég var spennt. En hann er að vinna með, eins og ég segi, erfiðefni og ég veit ekki hvernig þessi saga fer í alla, því þetta svona kirkjunamál og hann gerir líka ákveði djarfa tengingar milli persóna bókar sem mögulega er hægt að staðfara yfir og persónur í raunveruleikanum. Þannig að það er eitthvað sem ég bíð eftir að sjá hvernig umræðan verður. En spennandi, mér fannst hún spennandi og hún gerist fyrir norðan og ég er bara nokkuð ánægð. Næsta bókin heitir Skuggasól, hún eftir Björgu Guðrúnu Gísladóttur og þetta minningasaga, þetta ævisögur, ævisagnastíll og hún, þetta bók nr. 2, hún gaf út bók fyrir nokkrum árum sem hétt Hljóðin í nóttinni og sem var mjög áhrifarík og tilum til íslensku bókmyndavæluna og virkilega svona saga sig satt svolítið í manni. Fyrir bókinni er hún sérst að fjallum sjálfa sig og kynferðslegt ofbeldi og bara erfiðar heimilsaðstæður sem hún ólst upp við. Guðrún hefur starfa lengi sem ráðgjöf hjá Stígamótum og er svona, eins og hún segir sjálf, vöndi ég að hlusta lífsreynslusögur og hafði löngun og þörf til að skrifa sína eigin.
Hér byrjar sagan þegar hún 19 ára og svona byrja að fóta sig í framtíðinni, eða sérst í sínu lífi, ekki framtíðinni, en svona í... Sínu fullorðins lífi. Já, nákvæmlega. Og hvernig henni gengur í samböndum og hvernig börnin hennar komendir og hún lifði nú mjög svona áhugaverði lífi. Hún til dæmis fer á sjó, bara svona blauta bak við eyrun og lendir í ævintýrum þar. Hún hérna er svona véluð í að taka þátt í Ungfrú Ísland. Og fer í framhaldinu og ég tek þátt í fegurðarsamkeppni með Erlendis og þetta er svona margt svolítið áhugavert í þessari sögu. Það sem heilla mig við hana er að hún er hreinskilin, hún er svolítið hrá og svona blátt áfram. En hún er kaflaskipt þessi bók, sumir hlutar minna spennandi. Til dæmis sem miðbyggi talar allt um spíritilisma og svona miðla og skyggnigáfu. Þar svona fannst mér svolítið missa boltan en og vinnur svona svo sem ekkert mikið úr því hún bara eigi tíma í það og en síðan fer hún yfir í önnur umfjöllarefni sem ég þótti meira áhugaverð og þetta er bara svona hvað skal segja svolítið svona fylgir ákveðnu formi sjálfsævisögulegt þetta tímalína byrjar ung færi sig framar. Og endar hún í daginn í dag? Endar í daginn í dag, hvert hún hefur komist með brotna sjálfsmynd í upphafi. Já, vinnur úr þessu öllu saman. Já, alveg ljómandi fín minningasaga, ekki svo besta sem ég lesi, en alveg fín afþreying. Og áhugavert að kynnast lífi Bjargar betur. Þannig að tvær mjög ólíka bækur. Og svo kemur aftur næsta föstu dag með aðrar bækur að því? Já, já. Spennandi. Takk kærlega fyrir að koma og segja okkur frá þessum. Takk sem við leiðis. Takk.